Imaginez, nous sommes en août 1539 et François Ier, ce roi à la barbe fleurie, décide de mettre un peu d'ordre dans son royaume. Il signe alors au château de Villers-Cotterêts une ordonnance qui, sans le savoir, allait révolutionner notre quotidien. Parmi les 192 articles de ce texte, les numéros 110 et 111 sont les véritables stars. Il stipule que tous les actes juridiques et administratifs doivent désormais être rédigés en français, ou comme on disait à l'époque, en François, et non plus en latin, ce qui était le cas. Fini les casse-têtes pour comprendre les décisions de justice rédigées dans une langue que seuls les érudits maîtrisent. Désormais, le peuple peut enfin saisir les subtilités des textes officiels sans avoir besoin d'un traducteur. C'est pas mal. Mais si l'ordonnance de Villers-Cotterêts a contribué sur le long terme à l'unité politique du royaume, elle n'a qu'une faible incidence sur le langage quotidien des Français à l'époque. Et oui, à ce moment-là, ils utilisent encore les langues régionales comme le breton, le normand, l'occitan, le gascon, etc. C'est à partir de la Révolution, mais surtout de la Troisième République et des lois Jules Ferry, que la langue française se diffuse et se généralise sur l'ensemble des territoires, jusqu'à ce que son statut de langue officielle soit inscrit dans la Constitution seulement en 1992. Mais revenons à notre ordonnance. Elle impose aussi aux curés à l'époque de tenir des registres de baptême et de sépulture. En somme, c'est aussi la naissance de l'état civil, bien avant l'invention de la carte d'identité. Grâce à cette mesure, nos ancêtres ont laissé des traces écrites, facilitant ainsi la tâche des généalogistes de nos jours. Presque 5 siècles plus tard, cette ordonnance est toujours en vigueur, ce qui en fait le doyen des textes législatifs français. Comme quoi, certaines décisions royales ont la vie dure. Et ce qui fera encore une plus belle avancée, c'est que vous fassiez un petit commentaire, que vous likiez la vidéo et que vous abonniez. Bah ouais, parce que ça fait plaisir quand même.